Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, kuv yog Tsaum Kuab, hnub no kuv yuav coj uas peb los kawm txog uas tus mob uas tshav qab zib na yom. Kuv yuav coj peb los kawm kom peb nkag siab txog tus mob tshav qab zib. Ua ntej ces kuv yuav qhia peb kom peb nkag siab txog qhov chiv keeb es ua rau peb muaj mob tus ntshav qab zib na yom, ua rau peb muaj mob ntshav qab zib. Ua ntej thaum peb uas noj ib yam dab tsi na yom, peb noj uas zaub noj mov ces peb noj zaub noj mov mus peb lub cev na, nws yuav muaj peb yam zaub mov, xws li koj noj muaj peb yam zaub mov na, ib yog lipid na, yog roj, peb Hmoob tias roj na yom, ob yog protein na, protein ces muaj xws li nyob tej qe tej nqaij na. Peb ces yog glucid, glucid no ces yog cov mov los yog hu hais tias thaj qab zib na, mov kuj yog tej yam qab zib na, mov kuj yog cov qab zib na, yam khoom noj qab zib. Ces thaum cov thaj qab zib no mus rau hauv peb lub cev ces nws yuav hloov mus ua cov glucose na, hloov mus ua cov glucose, glucose na yom. Cov glucose no ces nws kuj yog thaj qab zib yom, kuj yog thaj qab zib. Ces nws kuj yog thaj qab zib. Thaum cov thaj qab zib no mus txog hauv peb txoj hnyuv mos lawm na yom, mus txog hauv peb txoj hnyuv mos, txoj hnyuv mos no ntau hauv no ces mus txog peb txoj hnyuv mos, peb txoj hnyuv mos mam nqus, peb lub cev mam nqus cov uas thaj qab zib no mus rau hauv peb txoj hlab ntsha yom. Cov thaj qab zib no yuav uas ntub thiab nws thawm mus rau hauv peb cov hlab ntsha. Ces thaum mus txog cov hlab ntsha ces cov hlab ntsha ntawd mam khiav mus rau hauv peb tus txiav na, tus no mas hu tias txiav, Nyab Laj lawv hu tias tuim na yom. Ces mus cov thaj qab zib mus hauv cov tus txiav no, tus txiav no mam uas tso cov insulin no, tso cov insulin no los uas xyaw cov uas thaj qab zib no, kom coj tau cov thaj qab zib no mus uas yug peb lub cev, los yog tias tso los uas saib xyuas cov thaj qab zib no yom, tsis pub cov thaj qab zib no nws siab dhau na yom. Yog tias nws siab dhau, nws siab dhau uas ces uas yog cov thaj qab zib no nws uas siab tshaj uas, nws uas siab tshaj na yom, siab tshaj 5,6 milimol trên lít na, milimol trên lít. Yog nws siab tshaj 5,6 milimol trên lít ces uas peb tus txiav no yuav tso cov insulin no los uas coj cov thaj qab zib no mus yug peb lub cev na yom, kom txhob pub cov thaj qab zib no nce siab siab na yom. Ces uas yog thaum twg uas peb lub cev no cov thaj qab zib no nws qis na, cov thaj qab zib nyob hauv peb cov ntshav no nws qis, ces peb tus txiav no na yuav tso cov uas glucagon no, glucagon no los hu kom peb lub siab no tso cov glucogen hloov mus ua cov uas thaj qab zib na, cov no yog glucose, cov no yog thaj qab zib, hloov mus ua cov thaj qab zib no los nyob hauv peb cov ntshav kom mus yug tau peb lub cev na, kom cov thaj qab zib ntawd nws xwm yeem na yom. Ces uas peb cov uas thaj qab zib no mas nws mus tsis tau hauv peb, yug tsis tau peb lub cev na yom. Tab sis nws mus tau mas yog thaum uas nws nrog cov insulin no mus xwb. Yog tsis muaj cov insulin no los coj cov thaj qab zib mus ces uas cov thaj qab zib ntawd yuav mus tsis tau na yom. Yog thaum twg uas peb tus txiav no nws tso tsis tau cov thaj qab zib no los lawm ces uas tso tsis tau cov insulin no los na yom, ces cov thaj qab zib no yuav mus yug tsis tau peb lub cev na. Ces cov insulin no ces nws zoo li tus yawm sij los qhib lub qhov rooj ntawm cov hlab ntsha no uas coj cov thaj qab zib dhau ntawm cov hlab ntsha no mus yug peb lub cev na yom. Ces tsis muaj cov insulin no ces nws yuav mus tsis tau na yom. Ces qhov no yog txoj kev nws ua hauj lwm hauv peb lub cev na yom. Cov uas thaj qab zib yog cov uas los yug kom peb lub cev muaj dag zog na, muaj zog ua hauj lwm na yom. Ces yog thaum tsis muaj cov thaj qab zib no ces uas peb tus txiav no yuav tso cov glucagon no los hu lub siab tso cov uas glucogen no los hloov los ua cov thaj qab zib no yug peb lub cev na. Ces yog txoj hau kev nws mus ces mus li no. Ces uas peb vim li cas ho muaj uas tso zis qab zib los yog ntshav, tshav qab zib no yom. Vim yog uas peb cov uas insulin no ces nws muaj ob yam ntshav qab zib no yom. Yam thib ib ces yog yam ntshav qab zib thib ib yog lawv tias cov insulin no, peb tus txiav no nws tso tsis tau cov insulin no lawm na. Tso tsis tau cov insulin no ces tsis muaj uas cov insulin los coj cov uas thaj qab zib no mus yug peb lub cev yom. Ces uas yuav rau peb cov ntshav muaj cov thaj qab zib no ntau nyob rau hauv yom, vim cov thaj qab zib no nws mus tsis tau yug peb lub cev lawm. Ho qhov uas yam thib ob no yog yam ntshav qab zib thib ob mas yog yam uas peb tus txiav no tseem tso tau cov insulin no los, tab sis mas cov insulin no zoo li uas tus yawm sij nws qhib tsis tau lub qhov rooj no mus hlo li lawm no yom. Ces zoo li uas tus yawm sij peb muab qhib lub qhov rooj ntev ntev na ces nws uas xeb tag nws qhib tsis tau lub qhov rooj lawm no yom. Ces cov insulin no nws zoo li ntawd, nws qhib tsis tau uas lub qhov rooj ntawm cov hlab ntsha no coj cov uas thaj qab zib mus yug peb lub cev na. Ces yuav rau peb lub cev no nws muaj cov qab zib ntawd nws ntau yom. Ces qhov no yog ob yam uas mob ntshav qab zib. Yam uas ntshav qab zib thib ib mas yog, yam ntshav qab zib thib ib mas yam ntawd yog yam uas koj tsev neeg nws twb, koj tsev neeg nws uas muaj mob na yom, yog nws muaj mob cov ntshav qab zib uas thib ib ntawd na, ces uas cov ntawd mas yog koj tsev neeg muaj mob lawm ces tej me tub me nyuam tom qab los nws muaj mob, nws yuav muaj feem muaj mob tau na yom. Ho cov uas ntshav qab zib thib ob na, thib ob mas cov ntawd mas yog cov uas tim yus noj zaub noj mov xwb na yom. Koj noj zaub noj mov rau ces nws thiaj li mob na yom. Yam uas ntshav qab zib uas thib ib mas tib neeg mob tsawg, tab sis yam uas ntshav qab zib thib ob mas tib neeg mob coob vim yog kev noj zaub noj mov xwb na yom. Yog tias thaum twg koj uas cov ntshav qab zib ntawm no nws siab lawm na, es nws yuav ua mob rau tshwm sim li cas rau peb na yom. Ces koj cov ntshav qab zib no nws siab, ces tseem ceeb tshaj hauv peb txhais ko taw na yom, yog nws cov ntshav qab zib no ntau dhau, es cov insulin no coj tsis tau cov thaj qab zib no mus yug peb lub cev na, ces ua rau peb lub cev no tsis muaj cov thaj qab zib no los yug na, ces tej nqaij no nws yooj yim uas qawj, yooj yim to, los yog peb cov ntshav nws mus tsis muaj cov thaj qab zib no los yug ces yuav ua rau cov ko taw no nws ua hauj lwm tsis zoo na, nws tsis hnov mob los yog tias nws cov nqaij no nws cia li tuag los yog nws ua hauj lwm tsis zoo ces nws to ces nyuaj nyuaj zoo na yom. Nws to ces uas tsis muaj ntshav, tsis muaj tej yam thaj qab zib no los pab kom cov uas tej qho raug to no nws zoo sai na, ces ua rau peb cov uas tes taw no nws qawj, ces nyuaj nyuaj zoo na yom. Thiab ib qho kuj yog tias yog nws uas ua peb txoj hlab ntsha no muaj roj na, koj mob ntshav qab zib ces yooj yim ua rau koj txoj hlab ntsha no muaj roj, muaj roj ces yuav ua rau koj txoj hlab ntsha no txhaws. Thaum nws txhaws ntawm no na, ces cov ntshav no mus los tsis dhau, mus los tsis dhau ntawm txoj hlab ntsha no ces yuav ua rau hlab ntsha no nws txhaws ces yuav hlab ntsha no nws xu su ces cov ntshav mus yug tsis tau yus txhais ko taw ces yuav ua rau yus txhais ko taw muaj tej qho to li no thiab. Yog tias koj txoj hlab ntsha no nws tawg qhov twg na, tawg ntawm txhais ko taw ces yuav ua rau koj txhais ko taw no tsis muaj ntshav mus yug na, ua rau koj txhais ko taw no muaj mob tau thiab na yom. Yog nws tawg saum peb lub paj hlwb no na, tawg saum peb lub paj hlwb no ces tej koog paj hlwb no tsis muaj ntshav mus yug lawm na yom, ces yuav ua rau peb lub paj hlwb no nws muaj mob, koog paj hlwb no nws tsis ua hauj lwm lawm na, tsis muaj zog ua hauj lwm. Los yog tias peb mob ntshav qab zib ntev ntev na, tsis muaj ntshav mus yug peb cov paj hlwb no, tsis muaj cov thaj qab zib mus yug peb cov paj hlwb na yom, ces ua rau peb paj hlwb no nws ua hauj lwm tsis zoo, ces ua rau peb uas koog paj hlwb no nws tsis ua hauj lwm na yom, ces ua rau peb tej qhov ncauj no nws zij, tes taw nws tuag na. Nyab Laj tias yog tias cov ntshav no nws tawg na, ces ua rau peb cov paj hlwb no tsis ua hauj lwm, nws tuag lawm ces Nyab Laj tias bệnh đột quỵ na yom, ces ib tug mob txaus ntshai ces ua rau peb tej tes taw no nws tuag, bị liệt na yom. Ces yog tim ntawm uas peb cov ntshav qab zib los xwb no yom. Ces peb tus mob ntshav qab zib no mas nws tshwm sim ntau ntau yam mob rau peb tus kheej na. Yog tias uas nws tshwm sim rau ntawm peb cov uas hlab ntsha ntawm lub qhov muag na, cov hlab ntsha nws su tuaj los yog tias nws cov hlab ntsha nws paim na, nws tawg na, ces yuav ua rau peb lub qhov muag, cov hlab ntsha mus yug tsis tau peb lub qhov muag ces ua rau peb qhov muag tsis pom kev zoo, qhov muag tsis pom kev zoo lawm ne yom. Ces kuj yog ib qho txaus ntshai thiab. Yog tias nws tawg ntawm los yog tias tawg ntawm uas hlab ntsha txhaws thiab no na, thaum nws uas cov hlab ntsha no muaj roj na, ces cov ntshav nws yuav ntsawj muaj ceem pem peb lub plawv tuaj na, ntsawj peb lub plawv no muaj ceem tuaj ces cov ntshav no nws tawg. Tej no nws tawg ces peb cov ntshav no yog nws nyob, nws to nws nyob ib pliag ces nws cov ntshav no nws yuav khov na yom, ces nws khov no tsis pub cov ntshav mus dhau lawm na. Txhaws ces tsis pub cov ntshav mus dhau ces cov ntshav mus yug tsis tau txhaws ntawm tej no na, yug tsis tau peb lub plawv ces peb lub plawv no nws tsis muaj zog nyem ntshav, nws ua hauj lwm tsis zoo ces ua rau peb cov ntshav mus yug tsis tau peb lub cev na. Ces nyab laj tias nhồi máu cơ tim mas yog ib tug mob kuj txaus ntshai heev na yom. Ces yog tias uas peb cov ntshav no, uas peb cov uas ntshav no muaj uas cov thaj qab zib no ntau ntau na, nws uas cov thaj qab zib no nws mus yug tsis tau peb lub cev lawm na yom, los yog tias peb lub cev no nws tshuav uas yuav txaus cov thaj qab zib mus yug peb lub cev xwb na, ho cov tshaj ces nws muab tso ntawm peb lub raum no lim tawm mus ua zis tag xwb na, tawm mus ua zis ntawm no los na, yuav nkag mus no ces nws lim, ces cov thaj qab zib yuav raws txoj xov no los na, ces cov hlab ntsha no yog cov nqus tej uas dej tej yam uas kua zaub kua mov tej yam uas kua dej na kua ntshav mus raws txoj hlab ntsha no rov qab mus na yom. Ho tej yam dej tej yam phem ces nws raws txoj hlab no los tawm ntawm cov no na, tawm cov no los ces ua zis tawm mus tag na yom. Ces yog tias peb lub cev no muaj thaj qab zib no ntau na, ces yuav ua rau uas peb lub raum no ua hauj lwm sab sab, ces peb lub raum no yuav tsum uas niaj hnub lim cov thaj qab zib no pov tseg na, ces peb lub raum no ntev mus nws yuav tsis muaj zog na, yuav ua rau peb lub raum tsis muaj zog tau thiab. Yog tias uas, ces thaum peb cov uas dej no nws tawm ntau ntau na, ces los yog tias peb cov thaj qab zib no ntau ntau ces peb lub cev no yuav yuav dej uas ntau ntau los yaug cov thaj qab zib no tawm rau peb lub raum lim tawm mus na, ces yuav ua rau peb nqhis nqhis dej, nqhis dej heev, rau peb nqhis nqhis dej. Los yog tias cov thaj qab zib nyob ntau ntau hauv no tsis muaj cov insulin coj cov thaj qab zib no mus yug peb lub cev, ces ua rau peb lub cev no nws tshaib plab, nws tshaib plab ces nws ua rau peb lub paj hlwb saum no nws hais kom peb noj mov na yom, peb yuav noj mov ntau ntau. Ces peb tseem noj mov ntau rau ces yog peb tseem noj tej thaj qab zib rau thiab ces yuav ua rau peb cov thaj qab zib no yim ncia siab na yom. Ces yuav ua rau peb cov hlab ntsha no muaj thaj qab zib siab siab thiab na, ces haj yam ua rau peb lub raum no uas ua hauj lwm sab na yom. Ces thaum peb mob ntshav muaj qab zib na, ntshav qab zib ces ua rau peb haus dej ntau, tshaib plab na yom, noj ntau. Thiab thaum peb noj ntau ces cov thaj qab zib no mus yug rau peb lub cev na, ces ua rau peb uas tsis muaj zog, peb yuag yuag na yom. Yus yuag los yus tseem yuag los tseem tshaib plab, tseem noj ntau na yom, tseem haus dej ntau thiab, mus tso zis ntau thiab na. Thaum yus cov roj, cov thaj qab zib no ntau lawm ces yuav mus rau yus lub raum no lim tawm pov tseg ces yus yeej haus dej ntau ces yeej tso zis ntau thiab, tso zis ntau, haus dej ntau, noj ntau thiab tseem yuag thiab na yom. Ces cov no yog cov kev tshwm sim ntawm tus mob uas ntshav qab zib no yus yuav paub na yom. Ces yuav koj xav paub hais tias koj puas mob ntshav qab zib no ces uas koj saib ntawm no na yom. Yog thaum koj lub cev nws nyob uas tsis muaj mob dab tsi thiab koj mus kuaj na yom, thaum tshaib tshaib plab, qhov no yog thaum koj tshaib tshaib plab yog koj cov ntshav uas koj cov ntshav qab zib ntawd nws nce siab mas yuav tsum yog siab tshaj uas li 7 milimol trên lít mas yog koj cov ntshav qab zib ntawd nws nce siab. Yog tias uas koj cov ntshav qab zib ntawd nws tab tom pib nce xwb ces nws tseem nyob rau qib ntawm uas 5,6 mus rau 6,9 no milimol trên lít xwb na yom. Ces nws nyob rau qib no ces tsis tau ntshai. Yog tias koj cov ntshav siab, koj cov ntshav qab zib nws tsis muaj kev txawv txav ces nws tseem nyob rau qib uas 5.6 na, qis tshaj 5.6 mmol trên lít. Thab yuav tsum txhob qis tshaj thiab na, txhob qis qis dhau, txhob qis qis dhau hauv thiab na, nws tseem qis zog uas 5.6 no me ntsis hauv xwb na yom. Yog nws qis tshaj ces koj cov ntshav qab zib ntawd nws qis thiab na, qis ces kuj txaus ntshai heev thiab. Nce siab dhau kuj txaus ntshai ib zaug, qis dhau kuj txaus ntshai ib zaug na yom. Ces qhov tom no ces kuj saib ib yam ntawm no xwb. Qhov tom no ces yog saib raws cov ntawm no nws txawv lawm na yom. Ho sab tom no ces yog uas koj mus kuaj thaum uas tsis hais tshaib plab los yog noj tsau li, lub caij nyoog twg kuaj los tau. Tab yus kuaj li no ces uas nws yog yuav tsum yog siab tshaj li uas 11,1 mmol trên lít mas koj tej mob ntshav qab zib na yom. Yog siab tshaj li no ces yus yeej hu tau tias ntshav qab zib lawm. Ces uas yog tias qhov ntawm no na, thaum koj tshaib tshaib plab mas yuav tsum tau uas ntsuas ob zaug los yog kuaj ob zaug mas thiaj li uas paub tseeb na yom. Ces qhov no yog koj mus kuaj muaj tseem nyob rau ntu 7,8 mus rau 11,1 no mmol trên lít xwb ces koj cov ntshav qab zib nws qhuav pib muaj xwb tsis tau ntshai thiab yom. Ces Nyab Laj lawv tias uas tiền tiểu đường na, nws tseem nyob rau qib tiền tiểu đường xwb. Qhov no mas nws twb yog uas tiểu đường lawm na yom, muaj ntshav qab zib siab lawm. Ho qhov no ces uas koj tseem nyob, koj cov ntshav qab zib tseem nyob rau uas qib uas tsis muaj kev txawv txav ces tsis ntshai na yom. Ces qhov ntawm no kuv twb tham txog tus mob ntshav qab zib. Yog tias koj tus phooj ywg koj saib los txog no koj twb nkag siab lawm ces uas haj yam zoo, yog koj tsis tau nkag siab qhov twg ces koj uas sau ntawv nug ces kuv mam ua dua ib zaj video tshiab qhia kom zoo tshaj no rau koj tus phooj ywg uas kom tau kawm kom koj nkag siab na yom. Ces muaj lus ua tsaug.